He hoa taumuri a Tākuta Huirangi Waikerepuru, tohunga reo Māori nō Tā Kereama Rātima. Nā Waikerepuru rāua ko Rātima te rōpū Ngā Kaiwhakapūmau i te Reo i ārahi i roto i tā rātou tuki ki te kāwanatanga mō te ruarua noa iho o ngā hōtaka Māori i runga i te pouaka whakaata me te reo irirangi. Nā te tohe a taua rōpū i whānau mai ai Te Māngai Pāho, ngā reo irirangi Māori me Whakaata Māori. Nō te rā nei i whakanui ai ngā iwi o Taranaki i te tae ki ngā paratanga o Waikerepuru. Nei rā a Kereama Wright. E kōpī haere ana a waho, engari anō te hatete o te reo Māori e kongange ake nei. He koanga ngākau i tupu ake au i roto i te reo. Engari nō te haerenga ki te kura, ka mutu taku kōrero Māori. Engari nō muri nei, ka ohotia mai anō tō tātou reo. E 87 tau te tauheke o Huirangi Waikerepuru, ko ia te mōrehu o te akunga ringa raupā i whakatere i te waka o te reo o Taranaki. Ko 30 tau, 40 tau pea, ka tīmata i roto o Taranaki te whakatikatika kia akona te reo. Ko te reo o Taranaki i tērā wā, koirā te wā o te kōangiangitanga. Ahakoa e pa ake tonu e ora ana, ko te kōangiangi tonu. Kaha nei ia ki te whakatū i ngā wānanga kia whakaako i ngā waiata tūturu o Taranaki, ko te mita o Taranaki, kaua ko ngā waiata o tangata kē. I hau hoki tōna rongo ki te motu. Nā rātou ko ngā kaiwhakapūmau i te reo te pire reo Māori tuatahi i kōkiri ki te Taraipiunara o Waitangi i te tau 86. He nui tonu ngā mea i whakae, engari nā te pakari o te whakaara mai i te reo, ana kua kite tātou kua ngahoro katoa atu. Ngā pakanga ka whakae kua tautokona mai e te ao. Engari i te rā nei e whakamihia ana ia e tōna iwi, mōna i tahu i te ahi o te reo Māori ki ngā rekereke o te maunga titohea. Tana, ko te whakatinanatanga mai, ko te reo o Taranaki, te korimako o Taranaki, te kura matatini, kura kaupapa, ehara i te mea koia i tōna kotahi, engari koira i whakatauira mai i tērā hiahia. He uaua anō te kī he aha anō te otinga o ana mahi nā te mea torotoro atu, tiritiria atu ki ngā takiwā katoa o Taranaki. Kia kaua tātou e wareware ki ngā tamariki o te kura, nō rātou te mana, kei a rātou te mana ināianei, hei kawe ake mā rātou. Oti ake ka waiho mā tēnei kaupapa rangatira Te Wānanga Reo o Taranaki e whakapuare, arā ko ngā maramara reo o te kātua tōtara e ruarua haere nei. Kereama Wright, Te Karere.